Lawv yuav wm. Diam. Mus no peb tuaj khawb kab npis, khawb kab npis daj coj mus noj. Twb khawb tau ob tug no. Cas tob koj sib khawb twb wb tias txog ces txog. Txog ntawd na, tam sim no saib. Pom khav, yuav txog tsis tau? Pom los? Kab npis, khawb kab npis daj mus noj mus no. Maj mam mas faus. Ho sab, laiv kiag. Tab tom coj los ntim hnav kiag no na. Laiv peb tug. Nploog kom zoo peb thiaj tsis nrov. Thiaj tsis nrov. Peb mus tom Phoo Xeb, peb mus txoj nrad puas tas peb nrov. Yog, yog xub kws zoo khawb. Pais toj. Pais khawb, xub pem no, rov qab khawb toj pem no. Yog tsis muab xeem nyas laij xuv thiab qhaiv. Laij xuv, neeg nyiam sab laij xuv. Khawb dua, pom ib xub no thiab. Laiv kiag. Laiv kiag plaub tug. Ntshe rau ob tug na. Ntshe, ob hnub yuav muaj kab npis nyob ua ke ob hnub na. Ho kom zoo, ho kom zoo thiab tsis nrov. Peb mag qhov pab tau. Tsis paub paub pab nag hmo khawb. Ib xub no, no mas khawb tsis nrov no. Txhub. Tsis, hmo no tuaj nag nws tsis kam tuaj. Los xyov quaj dhau, quaj dhau. Maj mam ib pliag rog. Ob hnub kab npis ntuj nag kab npis nws ntiag. Kev teb, kev teb ib pliag tom teb. Tsis ntsob ntsob. Yog twg ne ces yog na. Ntej tod. Ntej tod. Ub, xub no tod. Thaij no, hmo ntuj ne. Tus txog kawg, hnub ncia pem. Hnub ncia pem, hnub ncia xwb. Hnub ncia pem. Yog kawg twb ntawd kawg. Tsis kab teej, tsis kuv kab kuv lub xov tooj khawb ib pom. Kab ntau lub tsis pom, lub plooj. Rog, rog, rog. Tes muaj koj ces ntsoog. Lawv kiag tsib tug. Laib kiag tsib tug. Hnab ntau tas. Los rau hov. Saub ntau tiag. Dag los. Txhob tus. Nyob ntiav lawm. Tuam tej tuam tag yog no ne. Hab cas thaub qab tag. Nyob ntiav kawg. Laib rau tus yom. Laib rau tus ntim hnab no ntag na. Ib xub no thiab thiab no. Tus ntxiv ces. Kab npis qhov me ces khawb ces tob tob cov no ko. Lub kab npis kaus hnyav kawg kiag. Txhob los hais kab npis thiab. Yog. Kuv xav khawb xwb no ko ha. No ko tau. Nkawd muab tsij nkawd pom. Kaus ntse luaj os yog. Hnub tho qhov tshab nyob hauv. Lub rog koj rog pem quav lawm ha. Pog tod li ub. Siav ntsoov, ntuj nag. Los tsis. Ntawm koj, ntawm koj. Lauj nyuab kawg, qhov nas kua lauj nyuab. Hnub cas koj npias koj txog siav los tua txog siav los. Laiv kiag. Ib xub no, ob xub. Siav ntsoov ha, xub koj tas mas. Siav ntsoov ha, xub koj. Ib xub no, khawb peb xub no ces no noj qaug. Ib xub nyob no, yog tshoom tuaj, tshoom tuaj los. No pem, no nyob no. Koj puas yog? Yog ntawd ne. Nyob hauv tuaj. Laiv yim tus yom. Qhov twg tag no ne. Es rau pem tus no. Tshuav tau no. Qhov twg tag no. Ob tug no yog. Txog yom. Ob tug. Koj ib xub ob tug no thiaj tsis nyob npam. Xub no twb tsis pom qhov ces ho pom ib tug ntawd thiab ne. Laiv cuaj tug. No, qhov xub no tau thiab thiab no. Npaj ib, peb noj nqaij puam koj puas tuaj ne? Npaj ib peb noj nqaij puam kuv. Mas lawv peb twb noj kab npis, koj tseem noj los? Kab npis dab ho ces na. Ntawd kuv twb zoo nkaus kuv twb tsis noj. Ntiav koj los. Laiv tsis tuaj. Qab yeej qab thiab ntag. Tab sis yawg Txooj hais, yawg Txooj los yawg Txooj hais qab tiag tiag na mas tau yog. Coob no yeej qab dua. Xuas ntxiv yog 11 tug, xuas ntxiv. Ntiav tiag tiag los. Txhob tias pawv na. Laib tau ib tug lauj, tag pab pab. Tag. Koj txhua, li cas lawv yeej puas tas lawm xyoo no yeej kho. Xyoo no tawm txhom. Ntiav yog koj ntiav. Yau twg khawb khawb khawb, lawv yeej au yau npe kav liam. Twb tsis yus. Yog, ces tes lij tso qhov twg. Pog tau, pog tau. Lub ntsia cov qhov pim li no hais pog tau. Cov qhov pim nees pog tau xwb. Koj mas. Laib thiab lauj. Laib ntau tas, txhub kom zoo yog. Yog no txhub kom zoo, txhub kom zoo no. Muab nyias nyias tso nuj tsuj tsuj tso. Sawv daws tes yog. Xub no, xub no mus nqis hav yam tsis tuag. Ne, tuam li tiag tso yig tas. Thov tso zis mus tshaib dag. Kuv tsis khawb rau pem rau khawb no peb tsis muaj av txhub os. Yog, tus no loj tas. Ntau tas tas. Pom qhov tshiab, ob xub, pom qhov tshiab, ob lub qhov ne. Pom qhov tshiab. Siab ntso. Pom qhov tshiab, lub qhov ntawd tsis zoo. Ob xub. Pom qhov tshiab. Koj rau tim koj, ntsaum li. Rau tod thiab. Nyob, nyob, zoo pleb na. Thaum no siab kawg khawb naj ko, nyuam qhuav tho tau naj ko tawm plaws. Khawb khawb naj ko nyuam qhuav ntsws pleb xwb. Hais kom yawg txiav ko txhob los yawg txog siv tawm thiab. Tus hmab, tus hmab, tus hmab, tsis tawm mas txhom. Tos nco tawm plaws nco npau tais rau na. Mos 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 lam tau pawv. Ua thaum nyuam qhuav pib khawb naj ko tsuas tsuas nte npam ntau kom moo. Hnub npaj ib khawb tias ho tau xyov cov npaj ntawd ho ceev lawm yom. Xav ceev ntshe thiaj dim yom. Laib thiab lauj. Laib kab tias 11 12 tug na. Peb tug. Tej no tsis faus tau. Ob xub nyob ke. Tus maum tus txiv yom. Txiv yam nkaus thiab ua dab quaj cov li yom ntawd. Saib tus ko tw xyov. Nce puas tau. Tus no quaj yog. Mas rau. Ua cov qhov pim puas tau xwb. Cov pim tau. Ntshe nkauj me nyuam cov khawb tob lawm. Ntawd. Yog, lawv nkauj me nyuam. Yog no tham tham nkauj tsis xwb os. Tod tiag, me ntsis xwb. Tsis xwb tiag. Thiaj kom txhob li li. Ces peb plag. Tsis kawg, tsis kawg. Txhom. Puas yog los? Ntawd. Yog niag kwj tw ntawd yom. Nyob tau tiag. Ntsa kiag tim kev koj. Twb luag muaj ib me. Pem koj cov laib. Loj loj tseem li a. Mas xuab nyom rau qab zeb peb. Rau sab thaum lug cas rau sab koj tiag. Sab thiaj mus. Lauj xwb. Tug tug koj muab cem cem. Lauj nyuaj nyuaj zoo no yawg. Tw ntev ntev ces koj lauj tu tas thiab. Tso sab hauv nkag kiag saum lub qab zeb pas. Sab no thiaj mus. Sab saum no thiaj mus. Ntsoog tas na. Ntsoog tsis ntsoog. Lauj. Ces koj nyiam nyiam ces kuv sib xyoo kiag ceev npawv koj na. Laiv kiag. Txhob noj qab mis mas kuv tsis khawb lawm saib. Khawb tub ntws no ces puv hnab li. Kab xab no toj ces ib pliag peb yeej hliv ua noj ces mam thaij nej saib na. Tseem tshuav ntau xub, tseem tshuav ntau heev. Ub yus, ub yus. Dab los tib si yog. Cov tes kis tes txhom hov. Yog, hauv koj, tu siab tiag. Yog koj, kuv tsis cog ntoo ha. Hauv na, lub qhov. Koj kab pom los? Cov nraub qaum los. Hauv los, hauv los. Yog tab sis tib tug caj ntoo tsam ces tes mus txhom, kom kom tus caj ntoo. Ub, pas xub koj txhub qhov. Tsis tau, tsis tau. Tiag. Muaj mam li. Tau. Koj. Ntawd. Peb khawb tsis tau plaws xwb. Peb cia tsum kiag xub no ces pawv. Tsis. Tsib yom. Tsib tug. Koj mus ntxim siab, sab sab yom. Yooj yim kiag mas. Yog cas Vam Yeej tsis kam tua, yog ib tuaj tua ne yom? Tua kab npis. Yog Vam Yeej tua koj tua. Laus thiab lawv tsis xav ua. Ua pab pheej Vam Yeej tab tom muaj zog. Ces koj tab yeej pab pheej ntawd. Tib co tab tom. Tib ntawd sav. Peb rau. Rau ne. Nyob tib tug zoo nraug no sav. No li kab npis os. No li. Tuam ni nrij nrawj, zom kuv hnyev nrij nrawj. Ntim kiag hnab no. No, tib tug tsis tshab xav. No. Kab npis dub. Paj. Tsis tau cog ntoo cas. Qhov tshwm no sav. Qhov tshwm no. Ua, dub lug puag tod xwb. Puag tod. Ua ntawd, rau. Ntawd, twb pom qab tag na. Nyob dab nyuag hmuv me ntshe khawb no tsis tag siab yom. Yus koj mos mos yom. Lawm ib hnab. Muab nram cov no npog ntxiv. Ntxiv nyab tso. Pem loj pem no na. Koj tod. Loj koj twb txhom cag ntoo. Cag ntoo dub cas no ne. Thaum kawg tag kis peb tuaj txhub lawv ces muab tso txiav tu thiab. No li txog lub laib kiag lawm. Tso kiag hnab. Qab pom kiag thiab lauj. Yog thiab tias koj qhov qab no dub. Xub no nyob saum txog kev mas zoo khawb siv zog kawg xub no. Ntiav thiab. Txog kev lauj, nyob kiag. Tuaj quaj yog kev tsab nkag qhov qab khawb. Zoo khawb tas ncais kawg. Qhov tob puag hauv los? Ub, lub nciab puag tod xwb. Yog no siav kawg kiag. Ua ntuj. Yog no tuaj thiab. Peb ob peb leeg tuaj thiab. Cov peb leeg tuaj. Ni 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 ni. Twb kom kev zoo. Txog los. Neb twb thauj qab mus. Sib nraus quaj nws ib pliag mam thaij mam kem thiab zoo saib. Ua yus. Cov mus no na, tam sim no. No, tam sim no. Ok no, ua muab. Tau kiag hnab li no na. Khawb xwb no ntxiv. Tsis nws sab tom mas. Tsis kev thaij thiab khav no quaj no. Ua txog los. Txog, puas muab. Niag quaj dub nciab puag hauv. Hauv. Ntxias tas koj muab yaig ntoo. Es tus koj twb quaj. Tsis tau txog kiag, ub yog pem ub. Ub ntawd. Nyaj kom pom ib pliag quaj ces los kem. Ua, pom tas twb pom no sawv los. Ub, pom tiag. Nyob ze koj. Cov tas twb pom ntiav cas tob. Pem qos tsis pais mas. Tau cawv. Ib sij laib ib hnab, ib sij laib ib tug, ib sij laib ib hnab, ib sij laib ib tug. Koj siab saib na, xub no mas nyob ntiav na. Yuav txog na. Puag tom, qhov dub nciab puag tom. No tuaj khawb kab npiv. Nyob ntawd ha. Txhob koj ntxiv txog kiag. Khawb kab npiv daj. Ces no nplog yuav ib lus 80, puas yog ne los ib lus 50. Txog na lawm. Txog kab npiv. Tshwj xeeb heev ces no. No, kab npiv os no. Laib cov no, nws tau saib xwb. Wb mam muab. Xav tias muab pob ntoo. Nyob ntawd yom. Ua rog. Kuv hu tso. Koj tsis tau laib, koj ces tu tas. Tog tshwj xeeb xwb. Plam, plam ib tug ib pluag zaub. Pog xub no cas tsis quaj ne yom. Quaj thiab qhav. Tiag ho tuaj los nag, tuaj los nag ces no tsis quaj yom. No qhov ncauj pem na. Ncauj ua. Kuv zog tiag yog kheev no. Mas tshwj xeeb. Txog quav. Yog tsis nyob a. Tsuav tsis nyob no. Nyob tshiab, neb xyuas qhov tsis zoo. Tsis yog tib lub no. Nyob na. Tib lub no. Tsis nyob tuag tus no. Ub xiam los. Pom na, xub no tod, xub no ces nyob na. Ub maiv tes. Muab, laij, muab ib no ces tuag. Rub tus tis, rub tus tis, rub tus tis, rub tus tis. Tshwj xeeb tshaj tib xub no loj kawg, ntsaj kiag hauv li. Tab ntug tas li, ntug tas li. Ib xub no nyob ntxiv thiab na, seb khawb seb qhov mus cas ntxiv thiab na. Ub, pom no thiab lauj. Tsaug nyob. Ub, txaus. Tib pauj tso kiag hauv nab thiab ntag thiab no. Tshiab tuaj luam. Tsam no quaj dhau dhau. Ntawd. Ub, yuav ntawd quas dev. Xwb. Tas li. Nyob ntawd thaum khawb tau no. Cov no cov khawb no. Cov khawb. Peb ev hnab thiab siab cov no. Sib xuaj sib xuaj ha. Tau txog yom. Puag tom. Ua yog tshwj xeeb hauv. Tau mas dab tshuv no. Yog tseem muaj laib. Tus no mas rog tiag tiag tus no. Koj mus tsa. 20 tus. Noj qaug yom. Loj tawv tawv. Tej ntau los ntau. Xwb no tej tob xwb no. Nyiag cov nam tag no tso rau. Tso av daj no. Ib thooj me me ntxo ntau. Pom peb lam ntau yom. Es hnub tseem nyiag cov no. No. Ua, tshwj xeeb tshaj. Lawv wb. Diam mas. Lawv wb siab. Lawv wb, lawv wb, lawv kab npiv siab. Lawv wb si. Nws pw qhov twg? Tsis tso, tsis tso ntawd. Peb pab no pab es no kab npiv. Xwb no. Dag kuv xav tias tsam khiav, thaij mus yam tsis khiav thiab los dag. Yuav xyov ua pom. Kuv zeb sis muaj nplooj kawg. Qhov dub nciab pem xwb. Ub, xiam qhov no kab npis tsis quaj. Xav tias yog los ntuj. Dub nciab pem no xwb. Yog, ua cas rau koj? Loj quas. Tub kiag qhov ko. Rau, rau na. Dub, koj dub yog. Muab kab npis dab si, kab npis dub nyob ke hauv. Kab npis quaj. Tiag. Yog, kuv tsis tau tau. Ua, no kev tsis na. Cov kab npis no ces coj ua noj no ntag na. No noj qab heev na. Cov neeg peb noj ib qab thiab tab sis mas peb noj peb ua. Tab sis kuv muab cov nplooj no ntau dhau, me ntsis cov kab npis tsw thooj cov nplooj no. Qij tau qhov no rau. Koj twb rau qhov no rau qij los? Tsev thiab. Cov neeg koj rau nab mas huam koj tsis rau? Mas mam noj mas qab heev na kab npis daj. Xab me no ces tsis hais khawb muag yam khawb no tsis tau noj yam. Rau poob no rau. Yog kuv xav tias cov koob quaj hmo ntuj ntawd kuv xav tias cov thiaj qab. Cov ntawd lawv yuav kim na. Lawv cov ntawd yuav kim no. Yog nej tuaj yuav lub qhov cov ntawd ib lub 60. Nej khawb tau hauv sab yog? Tag thaum peb nco koj tuaj, koj tuaj mus na. Tab tom txaus ob thib, peb thib. Kuv tuaj peb noj no ha. Peb noj no ntshe. Xyov puab neeg noj los noj no ha. Nplog, nplog, xyov nplog puas noj ha. Pliag muaj kib rau mas saib na. Es cov no ntshe ua ob peb npag kib os. Yog loj thiaj li yom. Yog loj thiaj li yom. Tsis kuv mus hais thub siab thub siab li tuaj. Ib cov yog tsev noj na, ob yog na. Ob yog tsev noj, ob yog noj, noj hnub khawb. Hnub ntawd nag hmo ntawd ob yog tsis tuaj. Hnub ntawd peb noj lig dhau. Twb 1 moos noj lig dhau. Yeej qab thiab tab sis mas lig dhau na, nkees nkees lam. Nrad los nqais nqais, nqais ib sis mas yog nrad nqais ib sis yog koj kaw ntawd nrad zoo ntau kuj nrad noj ib ntus thiab. Nrad puas, tab sis ne, nyuj twb mus ti mus puag nram ub sav. Ntxim qab tag tag. Mus ntsej plawv twb xa ntawm, tsis twb tsab txoj kev mas loj kab tsis tau puas, tab sis tawm txoj kev puag nram lawm twb tsis, mus txog nrad, nyuj twb xa ntawd txog yawg txiv lawv teb loj kab puas. Yog nyab ntseeg ntseeg es yog li yog txiv lub kaum txhab sis mas ob hnub ntshe ntshe lawv pom cas es lawv muab ib tug ntoo ntov ces ntoo los tsuav rau yeej tsis